Ebbar uggúa órin faní tuáiyoré ikká de ikká dórforar. Boóutkún baáde híbaye ekkán hál deikké. Zeétte híba hé háñlor háñse giyé, híbar soók híbar dhendháke foijjé. Héçe uggúa cíkari dhíkke, ze cíkariwáye tir loiyoré híbaré uzu uzu thík goríyoré reçi ói boói táikke. Baade órin híbaye fúçur gorí híbar bandháikka saiyé. Bandháikka saádde héçe zoñlor bútore bak reçi ói boói táikke dé daházar. Tarfor híbaye fúçur gorí fissá saiyé. Fissá saádde zongolor mazé bicí boyanók ooin dóriyoré zoli zargói, zoli zoliyoré híbar uzu zoli zoli aiyédde daházar. Muúmikká saár, muúmikká saádde héçe o hálgan asé, ze hálganottú íbaye faní háibolla aiccé, bicí lambá muúr háñl. Tarfor daházadde órinor sairó dhákuttu mosibot. Fisóttu sailé ooin dóijje, muúntu sailé háñl, dhákottu sailé bak, ar dhákottu sailé cíkari. Sairó dhákottu mosibot. Mosibote híbare berai dóijje. Tarfor hétun baade híbattu monot uiththé dé ki, aññí dé faní háito aiccí dé. Tarfor híbaye honómikká diyan nodiyóre fanír mazé, mui de faní háito aiccóm dé hoiyóre, fanír mazé híbar mukóre zeéñtte buraiyé, atikká acanotor mazé de asé asmanor uore miyúla óiye, hala hala miyúla óiyoré, miyúla híinottú zor diya cúru goijjé. Zehón zor diyé, é zoror faní híin loiyoré, ziín híbar fisóttu ooin dóijje, ooin iín niyai giyói. Ooin niyai baade, hé zoror zoriya, hé zoror fanír zoriya, ze cíkariwáye tiroré thík gorí táikke híbar uzu uzu, híbaré maribólla tir íba mari diyé. Tir marar mazé zoror zoriya tir híbar gaat noforiyóre, ze baggúa néki híbaré cíkar goríyoré ódode tíai táikke, hé bakór gaat mazé zaiyóre foijjói. Zehón bakór gaat mazé zaiyóre tirgúa foijjói, bake ze cíkariwáye íbaré órinoré cíkar goríbolla tíai táikke, é manúic híbaré, cíkari híbaré lorai loigiyé bake. Toi hítara hítara lorai loi zaiyóre duñr diyé. Toi 2 minit age órin íbar sairó dhákuttu mosibote berai dóijjil. Yiántu yián buzáito sailam dé, onoráyo onorár laifor mazé fottí ekkán monzilor mazé foóñsito zaite onorár sairó dhákuttu boóut challenges ókkol aibó, boóut problems ókkol aibó. Problems fottí ekkánor hál asé. Toi onorá yián nodhoraibá dé, mor muúntu problem aiccé, iínoré mui de asé kúb gorí nofarim, iínoré de asé overcome gorí nofarim, héen hoiyóre onorá give up nogoríban. Acá gorí dé onorá muúmikká zaiba, ar onorár ziín sairó dhákuttu mosibot óibo iínor uzu diyan nodiba, onorár hamor uzu onorá diyan diyóre muúmikká gorí zaiba buli acá gorí. Zodi onoráttu añár video bála laiggé dé óile, añár channeloré Rohingya Practical English Cluboré subscribe gorí rakó, ar bell iconoré sibi rakíte noforáiban, endilla interesting video ókkol faite mone hoódde óile.